Agawan blues na naman sila dalawa. Tama! Yan. Hoy. Tama na yan. Shh, stop it na. George, bigyan mo yung una ni Tom, George. George! Bigyan mo yung una ni Tom. Kanya yan. George, stop it na. Stop na. Ayaw talaga tigilan ni George si Tom ah. Tama na yan. Tama na. Stop na. Stop na. Oh, George ha. This is not yours, anak ha. Oh. Kay Tom ito eh. Oh, Tom oh. Come here na Tom, dali. Okay, pasok na kayong dalawa. Come here na. Kinuha. Lukulukong bata. Tago mo na kasi yan. Ayun na, tinago na niya dun sa ilalim. Tago mo na yan dyan. Tago mo yan dyan ha. Kukunin ni kuya yan. Lalala, kunin ni kuya. Oh, lalabas na naman yan. Ay, nako, Tom. Pasok na, pasok. Shh, come here. Anong ginagawa mo dyan? Akin na yan, akin na. Ang kulit mo talaga, ang kulit.